Tamutandizo rugula. Kaya bwana. Azagarinda. Go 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 go. Ziwalo zawana mitu ya wanthu. Ndiye mudankwirira pomwe baba. Tidangokwirira pamene pachifuwa tu. Nanga zidafika poti ino dzina tudzimaoneka kuti mafupa choncho koma zambiri zidangokhala ngati chidotidoti. Fezi kuona tsuri ntchito iyi adayamba pakanthawi. Limene linali ngati firiji loti adzaikeso bokosi lina akakafukula kumandako. Muliba Adzichotsana dziwalo mmenemu nkumadyerano zina amakadyera ntchali chimo ziwalo zina amadyera nyumba yake. Kudapeza kuno pamwambapa panali doti. Ndiye pa doti limene lili kuchotsa tilamba kupeza nkhata zakumanda zimene amachita ngati monga achalichi choncho ndi mkulu amene idapeza mitembo ya wana amakanda. Komanso muzikuonetsa kuti mutu wa madala agulupu Alevias udapezeka mmene momwe kuti adauphwanyaphwanya chifukwa ngakhale masipekesi amene kapena kuti magalasi amene amaonera pa nthawi imene amafuna kuwerenga adapezeka mmene mumu mudapezeka mitembo yambiri chifukwa chimtsukucho chinali chachikulu ndithu. Ndiye pakabisala kuti adabadi naloju zambeni kulukuluta katundu tabano toposa bosiri koposa bosiri ma bosa bosiri marume di chafu ya muntu inasema neone nokugula umu ngogula avalula iki ngota pasi koma libu labwino nyamateri yaseri ikaleto bunam nazo pi kubira kwa munthu amene yuyo amakatenga bokosi adakafukula bokosi la agrupu adakafukula bokosi la grupu nene adakatenga ziwalo zonse kuduladula nkuika mbokosi mmenemo zina nkubwera nazo pa nyumba monga nchechi mwakemo. Anadirakwira kulakwira rose kaya mabondo inabada chinata inabada chinata inabada chinata mai inabada chinata chinatala tsikulo za mwalira sada zasiyane nalo dziko la pasi liyamikire dziko la jisusa sanga inabada chinata. Tikupesekera mudzi uno wa Mkondedzi, mudzi weniweni umene tikulowera ndi ndande. Koma pano tili ndi atsogoleri amene ndithu amayang'aniranso atsogoleri anzathu. Tikhoza kuti ndi achiwanga amene ali pambuyo pa mfumu, chifukwa kuno kula mfumu amene amayang'anira dziwanga kuyang'anira nyakwawa zosiyanasiyana koma kamba kazintchito zosiyanasiyana zimene akugwira. Pano tili ndi apambuyo pawo atatifotokozera kuti nkhani imeneyi analandira motani maka kundande kuno ndithu ndi kumwatidzi munthu kuseza bokosi zidachitika ndi zotani. Atsogoleri muli bwanji? Tili bwino kaya anzathu mmenenso mulili. Iya tili bwinonso kwambiri. Zikomo. Takupezani tu kuno kumwatidzi ati ndikunkondedzi kuno tikuyankhulira kuno kunoko ndi kunkondedzi mmene umatseda mwana alilenji. Mwana alilenji. Mwana alilenji. Tsono mwana alilenji umene kusonyeza kuti anthu akuno ndi olimbika tu ntchito ndiye kuti anthu sakhala ndi njala. Nanga mwana alilenji? Iya imvula ikayenda bwino ayi njala sikhala. Koma mvula ikayamba kuyenda bwino njala imakhala chifukwa cha dzuwa. Chifukwa cha dzuwa ano. Alexio Kovat Shalek. Ndizona ndithu kuti ndinu achiwanga dera linoli. Ine ndine leader wa segunda escolar video ikuyenda ndithu masamba mchezo mu mafoni mu ndithu mkulu wina wake wavala chinkanjo waseza bokosi. Nkhani imene munalendera motani atsogoleri? Ndizonadi kuti sidachitikadi kundande padapezeka leader wa segunda escolar amene adamwalira pa 18 adayikidwa pa 19. Panapezeka kuti wina amati mprofeta anapita kumanda kupita kukafukula kashawu imene ija anthu anampeza kutenga kashawu ija kupita mnyumba mwake ndikutenga ziwalo za munthu ameneyu ndikuyamba kudya kuphika kumawamba komanso anafukulapo mitembo yokwana itatu. Mitembo imene idafukulidwa m'manda ndithu itatu chabwino yakudya ndithu. Amene mumadziwa bwanji ndi zichitochito zakezi zopempherapemphera mpingo umenewu wakhala nawo nthawi itali bwanji umenewu? Ameneyu mpingo wakeyu wadzatengabe munthawi yetali ndi wa profeta. Ali ndi mkanjo wake woyera amavala mkanjo woyera. Munthu ayi atamdzamzindikira kuti munthu amene ndi amene amakafukula kumanda, adakamulondola gulu dapita mpaka nakafika pa nyumba pache. Adakalowa adakapeza kashauyo, ziwalo zina zili mmenemo, zoamba zili pamenepo. Ndiye anamusenzetsa kashau ichi mpaka nakupita naye kumanda. Ndiye mbumba sidayimira pamwepo, adaona zimene adachita iye, mbumba idangonkankhira mzenje ndikumupheratu. Zachilendo chabe zimene zachitika zimene taziona ulendo uno, zachilendo kukapeza munthu makafukula ndikumapanga ndiwo kumadya, zinakhala zachilendo zodabwitsa kwa munthu wina aliyense. Ndi uthenga wanji umene mukhoza kupereka kwa anthu amene mumayang'anira dera lanu kunkhani ngati zimenezi, komanso kwa anthu amene amatsatira mwina mipingo osiyanasiyana kapena maprofeti osiyanasiyana, mwapatsa uphungu wanji? Uphungu umene tili nawo ndionena kuti nkwapatsa malangizo kuti anthu musamatenge thupi la munthu kumakapha anthu, kumadya, kumakafukula anthu kumanda ngati anthu amisala. Zimene zizi ngati machitidwe amene adzapitirire fewo pa ulamuliro wathu sitidzalekerera, tidzagwira ntchito ndi anthu amtundu otero ndi kukatsekeretsa ntchito konse. Dzina lija atsogoleri? Dzina la ine ndine Paulo Lex Yogovat Shalek. Tathokoza kwambiri, zabwino zonse. Zikomo kwambiri. Iya ndithu muja timafotokozeramu kuti ulendo umenewu ndi ukafika kumeneko ku Ndande, mudzi ndithu umene wadya 1 umene uli ndithu pa top, uli pa nambala 1 makamaka kuno cha kunkondedzi, kuno ku boma limene ili ndithu la Mwatidzi, kumene mkulu uja ndithu iyayi amapezeka kuti akusunga bokosi maka mu ntchalichi mwake. Akufotokoza kuti ati ndi ntchalichi mu nkachisi. Mkulu ameneyu ati amapanga za uprofeti zopempherapempherazi, komano malipoti wena osasimikizika amene tikulandira ndionena kuti mkulu ameneyu amatha kumapemphera yekha, kusonyeza kuti analibe nthumwi zake kapena kuti akhristu amadzapemphera amenemo. Iyeyu adayesera ndithu kujijilika kumeneko, kuduladula mitengo, akadula mitengo kenaka ndithu kupeza achina nsungwi achina tsekera ndi kumanga ndithu chisakasa chimenechi, ndi amapempherera mmenemo, komanso payekha amakwanisa kuti nkumagona mmenemo. Ndekuti bokosi lija mwakhala muli nkuliona atasezetsa malemu ameneyu amadzalisunga mmenemo. Moti mukuonetsetsa ndithu pakanema ameneyu muona ndithu kuti ndipo kumba apa, ndikukumba kumeneku aonetsa kuti amenewa anali mandawo kapena kuti pamene amasungira bokosipo. Ndiye kutsogolo konso tikuona ndithu pali kantumbira kena kake kamene pali mabikiri komanso mapoto, tikuona kukhonje ndi zina zotero. Chisakasa chimenechi anatentha ndi anthu okwiya amudzi muno maka pokhudzana ndi mchitidwe umenewu. Nde pobweratu kuno ine Gofat Samuel Lazaro ndi Sizitu Kadewere sindinabwere ndekha iyayi, tabweranso ndi anthu amene atiperekeza. Madziwa kale ndithu kuti uno ndi mtunda, ndekufunsirafunsira tiyende bwanji, tayenda ndi amfumu yawa. Amenewa ndi amfumu akumene kuja ndithu kunkondedzi. Kuti amati amfumu andani ino? Ine ndine Joseph Chinkondedzi. Joseph Chinkondedzi, mfumu ya Bankondedzi. Koma mumalumikizana ndi amfumu amudzi? Ineyo ndimalumikizana ndi amfumu antemera. Kutereko ngakhale nthawi imene kudadzachitika zimenezi zisanachitike, chifukwa kudadzaoneka ntso maliro ena, ndiye atapezeka maliro ena ndiye titamva kuti kuoneka maliro, ndi tidadzabwera maliro enawo kuti tidzathandize kuyika maliro amenewo. Ndiye tidalipo azimfumu atatu amene tidabwera amenepo. Chabwino. Ine Chinkondenji ndantemera nda Kaindi tidzafika nawo limodzi menepa. Ndiye pamene tidamvuto asitu munthu wina wake ada wagwidwa apita naye kumanda, chifukwa munthu amene uyo amakatenga bokosi, adakafukula bokosi la agrupu, atakafukula bokosi la grupu lene adakatenga ziwalo zonse kuduladula nkuyika mbokosi mmenemo, zina nkubwera nazo pa nyumba monga nchechi mwakemo. Usonyeza kuti muno munachitika maliro a grupu anamwalira amene anali atsogolera mudzi. Eya, anamwalira. Chabwino. Chabwino. Ndiye iyeyo adakafukula a grupu Avias, a grupu Arabias. Ndiye atakatenga amene ajaunda amene adadzafukula atakafukula nkubwera nawo pano nkwayika mbokosi muja. Ndiye adachotsa ziwalo zonse kungotsala mafupa. Kusonyeza kuti mkulu amene kuti adzintulukira ndikambano kamaliro kumanda ako atawalowa ndi kuti adaona kuti nkofukulidwa kumene. Basi ine adakona adadula apa. Kudula abantu kudula mutu uyu ichicho kungo chiponya mmandamo. Eya, ndi arango chiponya mmandamo anthu adamva kununkha kwambiri. Ndi atamva kununkha nkuona kuti manda ajarani adatsekulidwa, adafukulidwa. Ndiye zidakhala zomvetsa chisoni pochita kafukufuku mpamene adampeza mnu wake wachaichi imene inoyo mpoti adzammange adapita naye kumeneko kumandako. Chabwino. Ndiye tikumvetse bota adaphedwa nthawi imeneyoyo. Ifenso tidangokumva kuti ati adaphedwa. Chabwino, chabwino. Chifukwa zinali zokwiyitsa kwambiri, chifukwa choti munthu sizinachitike zo zidakhala zogwiritsa tsemwe kwambiri, zinthu zogwiritsa tsemwe. zosapezetseka kuti koma mkulu amene amaganiza bwanji. Eya, Chabwino, ndiye chabwino. zidatimvetsa chisoni kwambiri kwa anthu, zidamvetsa chisoni. Ndiye munthuyo adatani, adamupha anthu kumanda komweko, nkumukwirira pamanda pomwe aleka agulupupo basi yanthu adamkwirira anthu pomwe ponso. Chabwino, chabwino. Kusonyeza kuti nyama ya anthu amotcheranso mmenemo nkumadyeranso mmenemo. Ameneyoyo chifukwa nyumba yake inali munsimo. Musimu. Eya, ndiye nyumba yonse adayotcha, koma mwina wakenso kunoko kumene amaotchera anthu mwina sitingadziwe za munu wake mumtima mwake. Mumtima. Zidachitikadi zimenezo. Tikuona ngati kachiliza yapo choncho choncho patokhala palishani pamenepa. Kachiliza aka adabwera mmamwa ake no atauza amfumu amtemero kuti muti akafufuza menemo kuti topena muli chiyani. Ndiye adabweradi mmamwa ake kudzafufuza menepa, ndiye pamene adadzapeza ndani, adadzapeza mafupa a anshafuzi. Yo mafupa anu amene. Anshafu awena ano tsopano ndi mafupa awa anang'onoang'ono. Ndiye basa atatero nkuone kuti adangokwirira pamwe pamalo moti apite nawo. Okay, sanafune kuti atenge Nangati- manda adati manda no angokhala no pomwe zinali pano. zinthu zomvetsa chisoni kwambiri chifukwa adawonongeka anthuwo. Muganiza ngati kuti koma umutu wake umayenda bwinobwino kapena tidziti mwina adakanamiza pena pake kuwasing'anga kapena mmapemphero umene ngati amapita kwina mwina kunamizidwa, muganiza bwanji kuti umutu wake zinali bwanji munthu amene? Mutu wake ineyo koma ntamba ndafunsa ati ababa. Chabwino. Ati munthu uyu mutu wake unali wozungulira kapena unali wabwinobwino? Ati munthu ati anali wabwinobwino, sunali wozunguliranso yayi. Chabwino, chabwino. Koma kungoti mtima wake siludziwa kuti mtima wake unali wotani, unali wochirombo. Nochirombo. Chabwino, inubwe tili pa wireless, tili pa TV, anthu ochuluka kutitsatira kwambiri. Mukhoza kukhala ndi uthenga kwa anthu mwina amene amanamizidwa pena pake kapena anthu enanso amene mwina kumangotsatira mipingo komano yopanda dzenerezo dzenidzeni, mwauza zotani kuti mwina dera ngati linoli zisadzachitikenso zinthu ngati zimenezi? Ineyo chimene ndingationena nchonena kuti zimene zidachitika pano zomvetsa chisoni kwambiri. Ngati ena ali maganizo wochita zimene zizo angosiyiratu, chifukwa vuto lake adzakumana ndi zomwe adachita uyuzi mdzawoyu, chifukwa mdzawoyu adakaphedwa mpaka na adamukwirira anthu mudzenje momwemo. Mdzenje momwemo. Komanso ena atamapezeka m'mudzi munomo kunkondedzi kuno ndachita zimene zizo adzangoti kuti ali pamavuto, chifukwa sikhalibwe labwino limene lidachitika ali ano, nkhalibwe loyipa kwambiri lowononga mudzi, chifukwa mpaka na ineyo ndili nzaka zambirimbiri ndikufikizana mma 70 chakuti, koma sindinazione zimene zizo ndiponso sindinazimve. Kwakhala kuyamba kupangika zimene zizo mudzi muno. Zachilendo. Zachilendo kwambiri. Dzina lija atsogoleri? Ine ndine Joseph Chinkondenji. Kuchokera mudzi uti? Kuchokera mudzi wopaseta pa Mkondedzi. Takuonetserani ndithu pa nzikiti inde pa chisakasa chimene mkulu ameneyo amapempherera, komanso ndithu ndikumakayika bokosi muli thupi la munthu ndithu mafupa osiyanasiyana taona pamenepa. Ndipo chati mafotokozeramo kuti tikuyembekezera atsogoleri a mudzi muno kuti atifotokozere khalidwe lake la munthu ameneyo, nanga si iwo ndi amene amasunga mkulu ameneyo. Ndiye tafika pano takuonetsaninso manda ndithu, akuoneka kuti manda amenewa ndi anyuwani amakumba mkulu ameneyo. Sitikudziwa kuti cholinga chake amachaliranso kuti kukachitika maliro akatenge kapena maliro amene achitika kalewanso kuti akhoza kukatenga bokosi nkudzeka pamenepa. Nyumba ndi imene yagwetsedwa ili pa saithipo zinthu zoti zidaotchedwaotchedwa, komanso ndithu tosendera pamene pali mapotopo taonabe kuti mafupa awiri atatu anayi wa anthu alinso pamenepa, kusonyeza kuti mwina amadyera kuno komanso akatha amapita kumakadyera munkachisimo. Atsogoleri, pepani tu nthawi ya ntchito tachita kuwerutsani pa ndime kuti tidzachezane zile zitatu. Zikomo, zikomo. Ati kundande kuno. Mwatchukatu. Zoona, zoona. Zoona ndithu. Nkhani zonse zimene zamveka ndi zoona. Chabwino, sizopeka. Ayi, sizopeka yayi. Kuti nkhani imveke choyambirira nchakunena kuti no kudachitika tingoti m'mbuyomu takhala tikuona kukufukulidwa manda, ndiye munthu amene amafukula manda samadziwika ayi. Ndiyeno chimene chidapangitsa onena kuti no adziwike nchakuti Kudachitika maliro mudzimo munomo, ndiyeno adzukulu adapita kumanda, adakapeza manda ofukulidwa. Ndiye mkati mwati mwakufukufuku adandiyitana kumanda kuchene kukaona kaona zimene zili kumene koko, nyama za anthu zili pa mtunda vaduladula mapisi mapisi Azosakhala. Nakhalanso agulupu amene adamwalira masabata atatu apitawa. Chabwino. Eya, ndiyeno mkati mwa zochitika zimene zonso padachitidwa kafukufuku, nkumamva wina wake akunena kuti tidakumana ndi mnyamata uja wa mudzimo muno, dzina lake Stafford Zeferino Wireless. Oh, amene yuyu Amene yuyu- Stafford Zeferino Wireless. Eheya, nkuti akuchokera m'mandamo koma atasenza chikhonyo. Ndiye chikhonyo chimene atachisenza moteromo, adangodutsana naye munthu chakum'mamawa. Munthu amene adadutsana nayeyu, chipfungo chimene chinkachoka mukhonyomo, mnyamatayo anangoyamba kusanza. Ndiyeno adafotokozera bambo wake. Ndiye manda wache kuti apeze kuti afukulidwa uko, anthu adachita kafukufuku tinanga chikhonyo chimene chichite tikamfufuze kunuka kumene ankapita nacho kuti nanga ankachokera nacho kuti. Adabwera pano kudzampeza Stafford Zeferino Wireless, kumfufuza kupondaponda chonchi. Anyamata adapanga kafukufuku mpaka nakalowa muchani kodi muchitchali chimuchizikiti mujamo. Ndiye pamene popo pamene ankakapeza kunena kuti no malo ena wake pakutuluka njuchi, pamene pakutuluka njuchipo kudzachita kafukufuku nkono lino adapeza bokosi la kumanda lija lidafukulidwa lija La gulupu lija. Ya, komanso kudzaona mwina mu mpero, chimuje mu bokosi mu munali pero pero lija kuivundukula adadzapeza chiyani matumbo komanso dziwindi ndi mapapu. Kumfunsa zimene dzidzi chana kuti basi ino zimene dzidzi nziwindi za munthu bwanja, akuti basi ino ineyo mzimu ndi umene udandilamula kuti ndidzitenga zimene zizi. Sadachitire mwina, wanthu adamgwiradi munthu amene yuyu nkunsenzetsa chibokosi chimene chichi kupita naye kumanda. Ife ine nthawi imene ndili kuti kodi kumaliro kuja apezeka kuja kumene kuja, tinene sitereti munthu adakamupha. Adakamupha. Adakamupha ndithu. Panalibenso kuchitira mwina mwake, ndidangokumva kuti zakhala moteromo. Adankumbira manda wake kapena? Ayi, adangotenga manda omwe pajawo amene wafukula chiyani kungomponya pamene popo basi ino nkutani kodi. Ali moyo? Ali moyo. Ayi, adamupha ayi, chifukwa adayamba moyo sa gazulina. Ah, chabwino. Gazulina uja adapeza kuti wangozima osayakanso, koma kupeza kuti munthu ali moyo. Kenaka adayamba kummenya mpaka na ndithu munthu uja mpaka nakufa basino, nkuyamba kutani kodi kukwirira. Kukwirira. Ndi mmene zinthuzo zinachitikira. Koma munthu uyu mbuyomu chimene tikudziwa nchakuti no mbuyomu amachoka ndi mbiri zakuti iye ndi mbava. Amachoka ndi zaumbava. Ezaumbava. Ndi atatachoka kunoko kupita ku Sidate kuteta atamakhala kupachena Mwini wake? Mwini wakeyo m'masiku ambuyomo adakakwatira kumene kuchako, ndi ata adakayamba kupemphera. Adabwera ndi imeneyo kuti ine ndayamba kupemphera, ndabwera mwatsopano, kuba kuja ndatani kodi? Ndasinthano, Ndasiya, mundiziwa ndalandira monga mzimu munthu woyera. Chabwino, chabwino. Ndi pamene dankapanga di tchalitchi chakeli. Ndiyeno kuba kosankabadi, koma kudapezeka kunena kuti no adapezeka ndi chinkhani choopsa chokafukula maliro straight nkuwaduladula. Tiyerekezere kuti no mmene tidakaonera kumandako adagawagawa dziwalo, miyendo adapalula. Ya, pakhomopo tidapeza kunena kuti no tidapeza miyendo iwiri ya munthu wina wodulidwa apa, wina udali wathunthu wongopindika choncho. Basi nataukwirira moteromo, kumufufuza kuti basi ino zimwera ndi umene umandilamulira ndithu. Ndi mmene zinachitikira kunoko. Ineyo ndikamuona munthuyu ndi Pilimo kapena kuti no Msuwani. Msuweni. Mwana wa malume wanga amene ndapita unyakwawa mwa malumewa. Chabwino, chabwino. Ndiyeno ndimene zinachitikira ndithu, ndi zenizeni. Muja mumafotokozeramo kuti adapita kukakwatira kukachena, kubwera ano kumanda kuti ndasinthika, ndamba kupemphera, kuba ndasiya. Mkaziyo amakhala naye pano? Mkaziyo samakhala naye panoyi, koma ulendo woyamba adabwera kudzaonetsa kuti ndakwatira mkazi ndi uyu, adabwera naye dingo. Kudzamuonetsa kuti ndi uyu. Ulendo wina atapita naye adakangosiya mkazi uja mkungobwera yekha. Basi ino kosonyeza kuti anu akewo kapena banjalo lidatha. Chabwino. Ndiye kuno kwa amakhala yekha yekha. Kupemphera kumeneko, anthu amudzi amabwera kumadzapemphera naye mkulu ameneyo kapena uprofeti umeneyo? Kumabwera anthu ene ndi wena kuti, "Ah, basi ife tifuna akationike akatineneleza kuti iya nthenda yathu tikachire"? Mumaona pakubwera anthu muchizikiti mmenemo? Ayi, koma kafukufuku kapena mbiri tikungomva kuti kuchiyambiyambiku adamba kukopa azichemwali wake, akuti azichemwali wake adamba kuti ani kupita naye muchani muzikiti mwakemo. Ndiyeno adawaletsa kuti basi ino pakali pano zopempheranso ntchalichi ayi, musamabwerenso muno mucheni muzikiti munoyi. Kuwaletsa. Ineyo ndidzipita kuti kugomo. Ndiyeno amayendera kumapita gomo lakuti nkumakapemphera kumene koko. Tiona kuli magomo. Ya, kumapita magomo mwakapemphera kumene kwakamba kulankhula kumene kuja kuyamba kula kukutani kulalikira. Kulalikira Kaya. zake ine. Akamba kupemphera kumene kuja amamveka kunoko akupemphera kumagomo kuja, ndi zimene amachita ndithu. Chabwino. Taona nang'ona mmene muja, nang'ona ndithu ndi wa njuchi. Mukuona ngati kuti njuchi zimene zija zinachita kubwera zokha kapena anachita sopanga filimu kukatenga nang'ona wa njuchi? Taona mmene mujamo ndithu mpaka ni zisa za njuchi zili mmenemo. Njuchi zimene zijazo mpempe akuzidziwa ndi iyeyo. Koma chimene chidachitika choti mkati mwa bokosi muja ndimene adayika chimuona chija. Oho. Ndiyeno njuchi zija zidalowa mchimuona chija kuti no adabola subokosi limalakhala ngati folo, njuchi zija zimalowera pa bokosi popita kolowa muchani kodi muona muja. Ndiye ndimene zidachitikira. Koma chimene chikudabwitsa kuti kodi izo zinali njuchi zenizeni kapena yayi. Anthu tsiku limene lili adazichotsa njuchizo koma sizidalume munthu, zidangonena wamwamwamwamwa basi kumene zidapita sikutani sikunadziwikenso yayi. Kapena munopanga masamu njuchi zimene zapapangira kuti anthu akamafuna kuyandikira kumeneko azichita mantha kuti kuli njuchi asamve fungo limenelo. Mwina nkutheka wena kunena kuti mwina poke zidali ngati ntchentche kaya sizikutheka ndikudziwa mwina analinga chifukwa ati iye amanena kuti alendo wanga ndi amene wawa musatani kodi anthu adayesetsa chifukwa choti mmene ankazionera njuchi kuti tete tizichotse adanena kuti amene wanda alendo wanga musachotse iyayi. Ndi mmene zinkachitikira nyumba mmene momo. Tiona nyumba zina zili patali patali tizili mkulu amene amakhala yekha samayendekana ndi anthu kapena achibale kapena tizili achibale amenewo ayenda bwanji akukhalabe pompano. Ayi ndithu achibalewa asamuka ali ndi azichimwalewa kawiri mungati kuiona nyumba yoyamba ija palinso nyumba ija yachiwiri ija. Ya iyi inali nyumba ya m'bale wake koma adachoka kupita kukakwatira. Ndiyeno nyumba zimene zizi azichemwali wakewo asamuka pamodzinso ngakhala abambo ake apita akakhala kumunsi uko chifukwa cha mmene zinthu zachitika kuno lino munthu wapanga manda nyasa wapanga manda pakhomo kuti tidzonanga zimenezi mukuona tsopano taoneninso mafupa angu kuti libwaso mmene mu mukuona tsopano. Ndeno anthu ajangosamuka ano basi makamba masasa nthenso ya mvula ngati ndipo kuja ndikonkuja kunzikiti kuja apapo pakuoneka polambula pamene paja pali chintsuko. Chintsuko chimene chichitira titamba kufukula kuchotsa kudapeza kuno pamwambapa panali doti. Ndiye pa doti limene lili kuchotsa tidamba kupeza nkhata zakumanda zimene amachita ngati monga achalichi choncho. Ya zidapezeka mmene muchamo. Komanso kudapeza kunena kuti kukuonekera kuti munali mitembo ya wana amakanda chifukwa ngakhale wana amakanda mtsijamo kapena malo osiyanasiyana ozungulira dera mudafukulidwa ndi mkulu amene idapeza mitembo ya wana amakanda. Komanso muzikuonetsa kuti mutu wa madala agulupu a Levias udapezeka mmene momwe kuti adauphwanyaphwanya chifukwa ngakhale masipekesi amene kapena kuti magalasi amene amaonera pa nthawi imene amafuna kuwerenga adapezeka mmene mumu mudapezeka mitembo yambiri chifukwa chintsukucho chinali chachikulu ndithu ndi mmene zidachitikira. Akubanja ko thupi lofukulidwali mtima adawugwira bwanji kapena panopo umakhala bwanji sadadzetse munaso chisokonezo kwa abale onse kuti basi likangopangira chivuli chetu mene. Amene wawo sadapange zimene zozoyi. Koma mtima wawo udangolimba chifukwa choti munthu amene iyu adachita zimene zizi adamupha. Ya koma chiopsezo chili pa anyamata amene iyeyo adawatchula kunena kuti ndidali ndi anyamata anyamatawo ndi amudzi momuno. Ya anyamata amene wawo moyo wawo uli pa chiopsezo kuti kukhala kwake ngakhale makolo wawo nsima sakudya chifukwa choti no akukhala ndi mantha akukhala ndi mantha kwakuti anthu akunena kuti basi pafunikenso tipangeze anyamata amene akutinso tiwaphenso. Ndi zimenezo zikuchitika koma kubanja limene lili ndithu mnyamata ataphedwa basino zidangoonekera kuti abasi zathera pomwe ndi mmene zilili ndithu mudzi. Mutu wake sudamba mwina kapena kuthawathawa mutu wake kapena muona samagulitsa chimuna foja kwambiri chamba anyamata amene wa Mnyamata amene wogwiridwayu kuchiyambiyambi kubadwa kwake popeza chibwana chake ine ndikuchidziwa. Ya timamunda bwadi wani masowa amaone kukhala ofiira komanso mawu ake adakhala ngati no kuti akuchita kupitira chikosasanji komanso nkhope yake imaoneka ngati kodi msilikali wakuti mwina akuchokera kokapha anthu mmene amaonekera. Ya koma ngaona kuti no amavala mkanjo woyera. Ndiye anthu amanena kuti mwina mwake nkutheka kunena kuti no mwina mzimu wake umene ati woyera chifukwa amaoneka ngati munthu worapemphera muzoona ngati mmene amachionekera mprofiti ndani ndani. Taona ka video kacha anthu atansezetsa bokosi amunena ndithu kuti sakunjenjemera zabwinobwino akuyenda mopanda nkhawa. Kuteroko ndi mmene zidachitikira ngakhale tikafufuza mbiri zikuonetsa kunena kuti no atakomana ndi m'bale wake wobadwa naye limodzi adamuuza straight kunena kuti inuyo usadere nkhawa iyayi ineyo ndikufera ntchito zanga ndiye usakhale ndi nkhawa iyayi kapenanso usalirenso yayi iweyo basino udziwe zoti nthawi yanga yataliko yandikwanira. Anthu adafuna kundipha chifukwa choti no ndinali kuba ndiye panopa ndidapulumuka pakubako koma apapa ndikudziwa kuti ulendo wanga watani kodi wakwana koma ntchito zanga ndi zimene ndikufera. Anthu amudzi mwapatsa uthenga wanji azikhala bwanji chitetezo chikhale mutani komanso anthu amipingo opempherawa mwauza kuti atsatire njira iti pofuna kuti mwina asangopita mipingo yoti ndiyonongeka basi. Ineyo anthu amudzi muno kapenanso nkhale dera linoli chimene ndili chakunena kuti tidzionetsetsa wani mwina kukakhala kuti kwabwera chalichi pafunikira kuiwunika bwinobwino kuti chalichi imene iyi ndi chalichi yanji komanso ipeze kunena kuti nthu pali ndondomeko ionetsa kuti nchalichidi ndi chalichidi. Chifukwa mmene chali chiyidabwerera papa, zidakhala ngati ankanena kuti no, ineyo kumandiuza ineyo ndikufuna kuti tinyamuke pano tipite kwa mfumu tikalembetse china chilichonse, kudzabwera akuluakulu, amatero iye kunena kwake. Ndifuna kuti ino tidzapange msonkhano tsiku limene lili ndithu tidzakupatsani ulemu wanu ngati atsogoleri. Zinkaoneka ngati zoona, koma chikhalirecho zinthu zisali choncho iyayi, mpaka na kwafikafika mpaka na zinthu zatani kodi zatulukidwa kuti zinthuzo zidali zoyipa. Chitetezo chimene ndingafune kunena nchonena kuti izizi zachitika, uja amene amapanga zoyipayo ndi amene wapitayo. Ifeyo tete nkunena kuti no, tisakhale ndi mantha ayi, ngati monga mmene tikuganiza kuti amwina mwake wena akunena kuti ayi, mwina mwake amene wadzuka. Ayi ndithu, ndikudziwa zoti munthu akafa wafa basi, palibenso njira ina iliyonse, sikutinso pali chiopsezo china chilichonse. O, anthu amakhala mamwe anthu akuti basi mwina wadzuka. Wadzuka chifukwa cha nkhani zizi adapezeka nazo zoopsazi, chifukwa chikhalire ni chakundande kuno makolo ndi makolo sidambe tsotatsirwa taziona iyayi kapena kuzimva iyayi. Ndi amakhala ndi mantha kuti nkhope inali munthu, koma mtima wake Wachinyama. Chinali Chocho chinyama china china chake choopsa, chifukwa mpaka nakukafukula nyama inde kunja kuno kulufiti chani chani kaya kapena kulemera, koma yayi saizi imene ife sinambe tatani kodi sitinambe tamva munthu amene yuyu watidabwitsa, mwina adzuka. Ndiye ndifuna kutsimikiza zoti adzuka mbodza, sadzuka yayi. Munthu ndithu wamwalira, palibenso nkuti atabwera kale ngati kunali kutanga bwere. Tidzira amadya aro amaphika mwina kumaotcha kumatani. Mmene zikuonekera mafupa amene amene tidakomezera monga mmene tidaonera mnyumbamu amaoneka ngati ngokungudzidwa. Ndiyeno angakhale kuti ife sidamuona akudya, Cholinga. Koma tikulingalira zonena kuti amadya, chifukwa nanga nyamayo amabwera nayo kuno kudzachita nayo chiyani? Komanso dzauchenizi za mmimba ndi zina zotero. Komanso chimene chikutidabwitsa, tidapeza bukhu. Bukhulo linali lolemba malangizo. Zikuonetsa kuti munthu uyu kaya adapita kwina kwake, kaya sitikudziwa kuti no kaya ndi mizimu yake imene ankaganizira kuti ati ndi mizimuyo. Mizimu yoyera. Ya, mizimuyo ndi imene inkamuuza malamulo onse. Mwachitsanzo, pa bukupo adalemba kunena kuti madzi pa tsiku amatera chisanu amakamwera kuja ni kumkondedzi. Oho, kamwera. Samamwa kunoka, amamwa kumkondedzi. Bukhulo lidalemba zimenezi. Malamulo ake, oh. Komanso za mimba zimene zidapezeka mnyumbazi ndi zimene zidalembedwa pa buku ponena kuti no, ukatenge upite kumanda, upite masana, ukadule lilime, komanso ukatenge dzipindi, matumbo ndi umaliseche. Zinalembedwa pachani kodi? Pa bukupo, zimene zikuonetsa ngati kuti mwina adapita kwina kwake nkumene amakamulangiza zimene kaya kaya mwina mwake ndi mizimu yake amangomva ngati mwachiwandawanda pamene kundiye sitikudziwa, koma zikuonetsa zinali zolembedwa kotino. Buku limoneka kuti lolemba pa machini kapena zochita lolemba pa Ayi, manja? Anali kaderno. Anali kaderno. Anali kaderno. Limene. Iyeyo ndi amene, chifukwa kulemba kumamvuta, moti kulemba kwakeko wena sangakwanitsa kuwerenga, koma timawerenga ndithu. Moti buku limene kapena kaderno ameneyi ndakantula kwa mfumu kwauza kuti no, buku limene amayendera mnyamata ameneyi ndi lili. Chabwino, chabwino. Ndithu. Atsogoleri, ife tathokoza kamba kuti Epali. nakuchotsani ndithu pa ntchito, kufunani zabwino zonse. Ife basa anyamatano tifunika kuti tibwerere zimene tachitira. Panopa tili ndi bambo ake amkulu amene uja ndithu amene akuti amakafukula anthu omwe alira kumanda nkumabweretsa pamudzi pano. Ndiye kusethi kwamene mukumonayo ndi m'bale wake, mng'ono wake wa mkulu ameneyo. Mwina pang'onong'ono angotipatsa chithunzithunzi ka background. Papa, muli bwanji? Ndili bwanji, malume? Ah, tili bwinonso kwambiri. Dzina ndino nda? Ine ndine Zeferino Wireless. Chabwino, chabwino. Inu, mnyamata ameneyo amakafukula mabokosi kumanda ndi mwana wa nambala bwanji? Amene ndi mwana wa nambala 1. Mwana wa nambala 1? Eh. Muli ndi wana angati no? Ine ndi na 10. Wana 10? Iyeyu ndi wa nambala 1? Ehe. Chabwino. Eh. Mudakukula naye bwanji, mwina kutengera kumwana mpaka nikumafika pokula, khalidwe lake amonetsa motani mpaka nikudzafika nthawi imene pano paoneka zozizwa mpaka ni kutisiya? Ah, iye ndithu mwanayu mabadwe ake amene apolozeranya kwa muja ndikuti kabadwe ake duno kuti mwana uja sadabadwa ngati monga amene amabadwira anthu ena iyayi. Atakhala kuti wabadwa ali ndithu mwana wang'ono, pa zionetsero zake azioneka kuti nzosokonekera. Ifo atakhala nyamata ndithu, atapita ku banja, atakakwatira, banja lake linadzatha. Ifo iye choyamba sa anadzamba ndumbapa, sanambo kufuka nkhani zikozikuluziya, anamba ndumbapa kumoti panakhala padzobwe padzobononga kosaka kulonga kumasera ya. Ndiye atacho kumene koko anadzakwatira mkazi, anadzacho atatha banja lake la mkazi amene adakulera woyambayo. Ndiye adzapita kutete nkukakwatira mkazi ndithu wachinyungwi. Ya kubwera naye kunoko mkazi adansira mwa adabwera ndi mwana wake ndithu mkazi amene adakutira kutete ndi adabwera naye kunoko atakhala mkazi azabwera komo ndi atapitanso kuntsalira mkazi ake kuja kujako anapeza kuti moka kukhala kwanu atenganso penanso pakati anaperekanso ndithu wina wachiyani wachiwiri mwana ndiye mwana uja atantumira nthawi kuti iweyo ndithu uli kuno mkazi wani ndi mwana yeje sanatani sanabwere iyani sanapite iyani iye atakhala kutani akumanga chimba chake chimene amabisira nyama zawo Chimene ali chichali. Chamene amene chanamanizana nacho anthu ikuno ya tsopano mwayi zimene zikhala bwanji ndiye makhala makhala kutiona ti iye ujawa patapita mphindi monga mjani anya kwa muja pakati kuno kuti pano tikhala naye kwedzoti tiyezoti kuti mwanayi makezo ake ndi imezi zili zikhala bwanji ndiye anadzasiya kudya choeka kuti ine ndine munthu wapemphera niwapemphera Samadya ayi. asa sa payamba amaje ndiye kana kunda sindasiya kudya sintinzinyaso Oho. ndiye kufuza kuti tsopano iwe uno ndi suludzidya simya tsopano uno ndi imezi zilili ndiye kuganiza kuti ungamakhale ndi njala ati akuti ine mukandifunza kuti ine ngamakhale ndi njala kuti mbalame zimalima ine ndikhweza kumadya zimonga zimene zimadyera zimadyera mbalame zija ife pansi patima zoti kodi iyeyo malinga wake mmene apanga ati kodi imu wandifunza zimene kodi mbalame zimalima aliye magezo ake alibe ati kodi ine kwa kumafunza aziye mwani wake kodi mwana uja amakana nsima chimene amakana nsima chani chimene chamadya chani ndipo yamba kuti pano ndadzamphana naye tsiku tsiku naka adatengera chisenga kuti adzalani adzandigadze nacho ndiye ndidzafunza kuti kodi mnamuna pali zipembedzo zimene ali nazo alifenso lusumali chimatikapika amatikanira amakanirani so amakana bwanji amakana ndi njira zanji ali ayika ndithu podzono titsopano zono masiku afika kwapiriza kutamba kutuka ngozi mavuto ati Amenewo. wavumbuluka tsapano kapota oyera ndeukwira kuti patapezeka ngozi atapita kumanda wanthu atapita kumene kuja poti akangodzedwe kusomonga mbali ya manda atakapeza kuti mitundu ya anthu njotani njofukulidwa ndiye wena kuona kuti basi munthu adachoka wena adachoka chothawa ndiye kunenso malilonso kuti adzapezeka maliro kudzapita anyakwa kuti kumanda tukutu manda afukulidwa komanso zigawenga dzatani dzathawa zimene zifukula mandawo ndiye anyakwa anadzapita ndiye mja kumanda kuti atadzapita kafuta kafukufuku ndiye akapanga kafukufuku mmene kuja kumanda kuti zamene zikhala bwanji nkuti o ifetu wena wake mudzi mwatuma muno nkuti basi to ndithu wena wake ati munthu adakumana nchani adakumana ndi nyama tameneyo atasenza zinthu atatenga zinthu mthumba koma zinthu zonunka atatenga zinthu mthumba zonunka kuti iye ndi ata tsono zinthu zake madatenga basi konkuja kudabwera kafukufuku tsapano kuchokera kuti chokera kumanda kuja ndafika kuti ndafika kuti ine tsapano nali ukoko nyumba kwanga kumene ndimagona kone kumutsiku ene gangomva chimpwepo ndakhala bwanji ndiyati basi no mune konditu nodafika mene kutapezana mara kukhasula chani kukhasula chimene chamali nchichali chije kaka yali ku yali chali mzee chikacho chake mune mwali wamanga sapana lile Chikanjo samavula ayi. asala vula ya achi chikacho chake basi ndafika ndakhala bwanji akulu ndona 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 zoti ziswako basi Inunso njenjemera. ko basi ndibona kwakhe mawu akamela lomanda zimene tsatani tsada zionera kudona kudona liboko cha munthu chani lindende ndi anatikumbira pasi lindende ligeni lichiyu ah ndiye chiboko ladi ode boko cha la gubu ala vyasi la gubu ala vyasi kudona basi kudona bana bana kugakumba kono ndi adzelepera nkusiya kugato ngadzira kuya apa mene papa ndalephera kula akombe kulephera ndiye ndapita kwa anyakwawo ndata anyakwawa e munthuja ngokhe pambapaja fadani ali kuti ineyo musalivulise papa pali zinthu zina zake mene zililazo zimene ndabisa ndiye muyembelembekeze ndiyamata ndiyamata ndakutsaka mndu amene ndabisayo ndiye mgulunso ndilakakama kwambiri imene zilalili ndi alali mataja adangotsogolera kuti ayiwe tiyiko basi ndiye pamene dapita kwano kuti madala mkanga uli apa ndiye ubwere mawu uze gulu palipo paja adzamange ujeni nkwati sototi adzakumbekumbe pene paliponse kuti adzakuti mwana uja amene akanoti ndasiya katundu wofuna ndilondole adasika katundu wani eh ndiye mphanga ibisalo akuti adabwadi naloju dzamba nikuluta katundu tsapano tsaposa bosilija Kuposa sobokosi. ah ma kuposa bosilija malume dzi chafu ya munthu inasonase neone nokudula umu kungodula akuvalula ichi ngotapasi koma libula bwino nyamatso ikaleso nazo phi kupita mmene kapeza ujeni kufukula ujeni chintsuka ala kana advance Adakumbira pasi. adakumbira pasiwo iyi anyakwati ati mune mitu ya vantu mene vana ang'ono ang'ono akhala mene akati akagwintchito ake chani mwana ndiye mwana mene ndiye mwana wanga nditu chimene ndingakweze ni chimene chocho Oh, zosayendayi. Eh. Chimwene dzina ndi ndani kodi? Ine dzina langa ndi Mark Ford. Mark Ford kodi anali ng'ono wako mkulu wako? Ah, oh, anali wankulu ere. Chimwene. Ah, ine kukhudzani bwanji nkhani imene ubweretsa chikonzero pa banja apa. Ah, nkhani ngati imene njopatsa manyazi kufotokoza. Komabe ndingoyankhula chidule. Chabwino. Izozo ni ziloti zinachitika. Izo ni zintchito zake zimene ankamatani ankamagwira. Ndizona. Wina aliyense ngati m'bale wake Amakhudzidwa atakhala kuti ankapanga zinthu zoyipa, komabe mtima umangogunda, koma chinali ngati kuti zimene ankamapanga ulo mudzi uno libe chimene anata adasangalala nazo ndithudi. Iya, tathokoza kuti mwalola tikuyankhula nafere. Zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo. Iya, macheza wathu osiyanasiyana amene ife tinakutengerani kuti tilongosole ndi amenewa. Ambuye akudalitseni. Iya, itu mmenemo ndimene tagwirira zintchito zathu zimene tinafuna tikupatsireni mu tsiku la lero, maka kuchokera ndithu ku distrito ino ya Mwatizi, mudzi weniweni ndithu uno wa Ndande, kuchokera penipeni pa Mkondedzi. Choncho mwapaderadera tikangothokoza kwambiri fazi kapena kuti makosana amene mukuona apa, amene sanadzipereka kuti iyayi patakhalatu mendibwene aliwonse ife tiyesetsa kupangako kanthu mpaka ninu mudzafike kuno, komanso tikuperekezani mpaka ni kumeneko nkumabwereranso nkumakasiyana kuti tipanga motani. Ndebe titangomva pang'ono kuti chisangalalo chawo ndi chotani, komanso programu imeneyi ya Balanço Semanal BS Channel amayitsata, amayikonda motani. Ndebe tiyamba kucheza ndi nkosana ali apayo, ndikucheza mayankhulana naye kaleyo amene ndi m'bale wake wa munthu uja. Mwina chisangalalo chanu ndi chotani, mumenyadira bwanji makamaka BS Channel Balanço Semanal? Program imene imenyadira kwambiri kuti imatidziwitsa zinthu zimene zachitika dera lina, ndipo ndifonyadira pa zinthu zimene mmazitsalira atsogoleri ngati inu. Chabwino, chabwino, moti tisafoke, programu imene isabwerere mbuyo yayi. Zoona zenizeni. Munthu wankulu, anthu amakudziwa ndi nkuti ndani, mmakhalira pa Mkondedzi penepenepa? Ine ndimadziwika ndi dzina lo Charles Bernard Tsamo. Chabwino, chabwino. Mumaitsata motani channel imene? Ndipo ndimasangalala no kwambiri fabali za chilendo zina zimene timazipeza mmene muti tikalowamo tikakhala ndi mega zathu, ndiye timaona china chonse chabwino chokhachokha. Apanso tili osangalala mwadzalola zimene zinachitika za chilendo kuti ena sakazione. Chabwino, chabwino. Ndithu mbali. Atsogoleri, paja ndi mafumu athu a mudzi umenewo, chisangalalo chanu nchotani pamene timu ya Balanço Semanal yafika mdera lanu? Ineyo ndili wosangalala kwambiri kubwera kwanu kudzaona amene zidakhalira kuno kundande. Osamangomva za mmanong'ono. Osangomva za manong'onomo, komanso zimene mwachitazi mudzachitiranso anthu ena mukazizimva mbiri zoyipa ngati zimenezi, ngakhale zina zabwino, mudzachitira ndithu kuti anthu ambiri adzimva kuti madera akuti kwachitika zoterezi. Ineyo chifukwa zimene zachitikazi ndagwidwa nazo kwambiri, chifukwa sizoyenera kuti zichitike mmudzi ngati munomo. Ayi, chifukwa zandiyipira kwambiri. Zikomo. Afumu andani paja? Ine ndine mfumu Joseph Chimkondenje, amene ndili mfumu yayikulu ya pamkondedzi sede. Zikomo kwambiri. Mbali kunso tafika nkosana, anthu adziwa kuti ndi ndani amene? Madziwikano wachinevi. Wachinevi, mmayitsatira bwanji channel imene? Welesi imene imatisangalatsa kwambiri, peza kuti no timatola zambiri zimene zimachitika tomwe angonya tsangano nse imalolera timangosilira tenga mwamba ufika kwathu kuno, tonyadira kwambiri. Ndi zinthu zabwino zedi. Zosangalatsa zedi. Chabwino, bale wanga. Ndipo zikamachitika ziyetsa kuti no mudzipezeka mudzatolera. Ndizona zedi. Zambiri zizonazo zoti kuti zizambochitika zimenezi. Zona. Tathokoza, tasabwino zonsezi. Zikomo kwambiri. Munthu wankulu, awuzeni dzina apa anthu amene akutisatira pamenepo. Chabwino, dzina langa ndine Lloyd Erison Kajamba. Ya, koma limene ndimadziwa nalo loti Kajambalo. Ya, ineyo ndinothokoza kwambiri kufika kwanu kwa kukhala kuyamba kuno ngati boma la Mwatizi kufika. Ndizona. Ndithu zikamachitika zitiwandikirani, zitiyankhulani, kuti no zochitikazi anthu azizidziwa. Munakungana tu, simunaiva mukuti fetesetsa kupanga chiliyonse mendebwe mpaka nimufike kuno. Ndipo tesetsa mendedwe nalonse kuti muyende mosavutika mpaka nikudzafika kumalo kumene kwachitika zinthuzo, kuti ntchito yendeno mwadongosolo bwinobwino. Chabwino, chabwino. Ndithu, ndithu. Tathokoza munthu wankulu, moyo bwino. Kwambiri, nedzina yake ndikadito, koma todyera ngoti Akira. Akira. Penepene pakondedze. Pakondedze mpene pasete. Chabwino, chabwino. Pairo. Ndithu inenso ndothokoza kwambiri kubwera kwanu kuno kusadya umboni zimene zidakhalira kuno, ya, chifukwa kuno kuti ngati ndikoyamba kufika anthu ngati inuyo odzotera zimenezi, ndiye kuthokoza kwambiri ndithu pamene musausiye, mupitirize kupanga ziti. Chabwino, Akira, tathokozatu. Zikomo kwambiri. Iyayi, mmenemo ndimene tachezera ndi makosana osiyanasiyana amene wandithu amene adzipereka kwanthunthu kuti iyayi mayendedwe china chilichonse bwerani ife tikupangirani, mudzatolere zimene zachitika kumwatitsi, bwerani mudzatolere ndithu zimene zikungomveka mma social media paja ino mumatolera zokhazokha za chilungamo. Ndekuonekonso kuli zina zake zachilendo kapena muli ndi zochitika mukufuna tiulutse pa channel imeneyi kapena pa wireless, iyayi tikokereni chingwe namba. Club Junta, building better Africa.